Aku lagi ngedit video guys. Mau lihat gak videonya? Aku sneak peek ya. Kaget ada yang ngorok juga. Ini beneran ngorok ya? Ini kalian denger ini. Kalau bukan ngorok ini apa, coba kalian denger deh. Ini horor banget, ini yang terhoror deh. Do not disturb dulu bentar. Sabar ya, ke pause dulu ngoroknya. Suara ngoroknya ada 2 orang loh, keren loh ini. Kok bisa kayak gitu ya? Ada 2, ada ngorok yang sama yang. Iya, kenapa bisa kayak gitu? Tahu. Ini lu setel. Enggak, itu satu video doang, Win. Satu video. Satu video ini Kok satu. bisa kayak gitu? Gak tau ini ngoroknya ada kayak 2 dari. Tuh, denger gak ada kayak 2 dari 2. Tuh.